Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa Ismaila wa Idrisa wa dzal kifl kullum minas sabirin. Yani di antara mereka para nabi yang dikisahkan oleh Allah adalah Nabi Ismail, Nabi Idris, dan Dzal Kifli, Nabi Dzul Kifli. Kullum minas sabirin, kesemua mereka tergolong orang-orang yang sabar. Setelah pada pembahasan yang lalu, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang Nabi Ayyub alaihi wa ala nabina afdhalus salatu wassalam, yang pada penceritaan Nabi Ayyub kita dapat mengambil ibrah bagaimana kesabaran yang tinggi pada Nabi Ayyub dan juga kekuatan doa yang boleh mengangkat segala kesusahan dan menyelesaikan segala permasalahan. Adapun kesabaran Nabi Ayyub alaihissalam diduga oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sakit yang cukup lama, kehilangan harta benda yang dimiliki sebelumnya, dijauhi oleh keluarga yang rapat dan mesra sebelum diduga dengan sakit, namun kesemua itu hilang serta-merta daripada Nabi Ayyub. Keluarganya meninggalkannya, kecuali istrinya, hartanya habis, sehingga istrinya yang bekerja untuk mencari nafkah, walau keadaan demikian, beliau tetap ridha, sabar ke atas dugaan ini, sehingga sampai kepada peringkat di mana istrinya kepayahan mencari nafkah, bekerja dalam kondisi Nabi Ayyub yang tidak mampu untuk bekerja kerana sakit. Disitulah Nabi Ayyub berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, wa Ayyub idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Mengadu kepada Allah bahwasanya beliau berada dalam keadaan kesukaran dan kesempitan serta mudarat yang sampai kepada kemuncak, dan Engkau wahai Allah adalah Tuhan yang maha mengasihi. Fastajabna lahu, kami terima, kabulkan doa Nabi Ayyub. Fakashafna ma bihi min durrin, kami angkat kesusahannya. Pengajaran penting pada ayat ini adalah kekuatan doa untuk ketika berhadapan dengan permasalahan, menghubungkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala ketika berhadapan dengan kesukaran, sehingga kekuatan doa ini boleh mengubah segala sesuatu, walaupun awalnya sesuatu itu mustahil, tetapi boleh tidak jadi mustahil dengan doa. Keajaiban bila-bila masa boleh berlaku. Demikian Allah Subhanahu wa taala menjadikan penghubung antara hamba dengan Allah melalui doa. Setelah membahaskan tentang Nabi Ayyub alaihissalam dan ibrah yang kita ambil daripada kisah Nabi Ayyub, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang Nabi Ismail, Nabi Idris, dan juga Dzul Kifli. Nabi Ismail alaihissalam putra pertama Nabi Ibrahim, yang masyhur dalam Al-Quran disebutkan anak-anak dan zuriyah Nabi Ibrahim adalah Ismail dan juga Ishaq. Walaupun di dalam sejarah diceritakan ada anak-anak yang lain daripada Nabi Ibrahim. Namun yang dikisahkan oleh Allah ada dua, Ismail dan juga Ishaq. Ismail dilahirkan ketika Nabi Ibrahim berhijrah daripada Babil, daripada Iraq, menuju ke Mesir,
dan menyambung perjalanan menuju ke Palestin. Sekian lama berkahwin dengan Siti Sarah tidak mendapatkan zuriyah, dan ini bahagian juga kesabaran para anbiya, ridha dengan ketentuan qada dan qadarnya Allah walaupun tidak dapat apa yang diharapkan, apa yang diinginkan. Maka Nabi Ibrahim alaihissalam ketika singgah di Mesir dan beberapa lama berada di situ dan diberi hadiah oleh Raja Mesir, yaitu Siti Hajar, untuk dibawa membantu kepada Nabi Ibrahim, yang oleh kerana Nabi Ibrahim menginginkan zuriyah, dan juga Siti Hajar atau Siti Sarah mengetahui keinginan dan hasrat Nabi Ibrahim, maka Siti Sarah meminta kepada Nabi Ibrahim untuk menikahi Siti Hajar. Setelah dinikahi oleh Nabi Ibrahim dan daripada hasil perkahwinan itu mendapatkan cahaya mata, yaitu Ismail, setiap hari dilihat oleh Siti Sarah kegembiraan, keceriaan Nabi Ibrahim bersama dengan anak pertamanya, yaitu Nabi Ismail. Maka Siti Hajar atau Siti Sarah timbul kecemburuan dan juga rasa tidak dapat, rasa kurang terpenuhi apa yang diinginkannya untuk mendapatkan zuriyah. Rasa dalam hati ini tidak senang, maka meminta kepada Nabi Ibrahim untuk membawa Siti Hajar ke tempat yang jauh, semata-mata untuk tidak merasa sakit hati Siti Sarah dengan apa yang dilihat olehnya daripada kehidupan bahagia Nabi Ibrahim bersama dengan Siti Hajar dan juga Nabi Ismail. Kesemua itu bahagian daripada asbab, di mana Allah Subhanahu wa taala yang menentukan akibat. Ya, nampak dalam hal ini macam mana Siti Sarah boleh berbuat demikian? Macam mana Siti Sarah menyuruh Nabi Ibrahim membawa istrinya jauh, padahal dia sendiri yang mengizinkan Nabi Ibrahim untuk berkahwin dengan Siti Hajar. Hakikat dan realitinya disebabkan oleh kerana sebab ini jadilah Mekah sekarang ini, disebabkan oleh kerana Allah perintahkan Nabi Ibrahim membawa Siti Hajar meletakkan di tanah yang ketika itu tiada sumber kehidupan, yaitu tanah Mekah yang bertukar menjadi kota yang makmur hingga hari ini, bermula daripada Siti Hajar dan Nabi Ismail yang ditempatkan di tempat tersebut. Asbabnya adalah Siti Sarah yang meminta kepada Nabi Ibrahim supaya membawa jauh Siti Hajar dan Nabi Ismail. Ada kalanya sesuatu itu terjadi kepada kita, kita tidak menyukainya, tetapi di sebalik itu satu hikmah besar sedang disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk terdedah dan diketahui di masa akan datang. Fa'asa an takrahu syai'an fahuwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Terkadang kamu tak suka kepada sesuatu, tapi itu membawa kebaikan. Terkadang kamu suka kepada sesuatu, namun itu membawa keburukan. Allah Maha mengetahui dan kamu tidak mengetahui. Maka Nabi Ismail alaihissalam membesar di kota Mekah setelah munculnya air Zam-Zam, seperti mana kita semua sedia maklum kisahnya dalam Al-Quranul Karim. Dan Nabi Ismail berkahwin dengan seorang daripada kabilah Jurhum berbangsa Arab, dan lahirlah keturunan Quraisy, dan daripada Quraisy lahirlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga dikatakan bahwasanya Nabi Ismail adalah Abul Arab, yakni bapa kepada orang Arab, yakni merujuk kepada kepimpinan yang didepani oleh bangsa Quraisy yang merupakan keturunan Nabi Ismail alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Dan daripada keturunan Nabi Ismail inilah
yaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan sifat Nabi Ismail yang kita perlu ambil pada sifat ini dalam bercermin dengan sifat para anbiya. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Ulaika alladzina hadallahu fabihudahum iqtadih." Mereka itu para nabi adalah golongan orang yang diberi hidayah. Maka hendaklah kamu mengambil hidayah daripada mereka, yakni ambil ibrah dan pengajaran daripada mereka. Pengajaran yang perlu kita ambil daripada Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan tentang Nabi Ismail dengan dua sifat. Yang pertama, orang yang menepati janji. Yang kedua, dia mengambil berat tentang keluarganya untuk menjalankan salat dan zakat. Wadhkur fil kitab Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakah. Ceritakan wahai Rasulullah Muhammad tentang Nabi Ismail. Ia, yakni Nabi Ismail, sadiqal wa'di. Janjinya jujur, ditepati. Dan beliau adalah seorang Nabi dan Rasul. Beliau itu memerintahkan ahli keluarganya untuk menjaga salat dan menunaikan zakat. Di dalam ayat ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala memuji tentang Nabi Ismail dengan sadiqal wa'di. Kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala memuji kepada Nabi Ismail dengan kalimat sadiqal wa'di, yakni sebagai seorang yang jujur? Disebabkan oleh kerana Nabi Ismail pernah berjanji kepada ayahnya, Nabi Ibrahim, ketika diajak diberitahu kalau Nabi Ibrahim bermimpi menyembelih kepada putranya, yaitu Nabi Ismail. Nabi Ibrahim tanya, "Fanzur madza tara?" "Ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk fanzur madza tara." Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan kata-kata Nabi Ibrahim kepada putranya Nabi Ismail. Katanya, "Wahai anakku, aku bermimpi bahwasanya aku menyembelih kamu. Fanzur madza tara." Ini bermimpi di sini wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Nabi Ismail mengatakan, "Ya abadi fa'al ma tu'mar." Wahai ayahku, tunaikan apa yang diperintahkan oleh Allah kepada kamu, kepada engkau. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Kamu akan dapati aku insyaallah pada masa kamu akan lakukan penyembelihan kepada aku, termasuk daripada orang yang sabar. Termasuk daripada orang yang sabar. Kalimat yang Allah sebutkan dalam ayat ini, Nabi Ibrahim akan melakukan penyembelihan di waktu tertentu. Kemudian Nabi Ismail mengatakan, "Kamu akan dapati aku orang yang bersabar." Maknanya, aku akan datang pada hari yang engkau akan melakukan penyembelihan kepada diriku. Yani hari ini sudah diketahui. Yani bukan saat itu dia bagi tahu berita, pada saat itu akan dilaksanakan. Tapi pada masa yang akan datang. Tentunya dalam hal ini ada masa dan ruang untuk seorang itu boleh mengelak dan menghindarkan diri daripada menyerahkan nyawanya untuk dilakukan penyembelihan kepadanya, karena perbuatan penyembelihan itu akan hilangnya nyawa, hilangnya kehidupan, dan itu bukan mudah bagi seseorang untuk mengorbankan nyawanya. Oleh kerana besarnya pengorbanan Nabi Ismail terhadap Nabi Ibrahim atas perintah Allah kepada Nabi Ibrahim, dan tepat janjinya Nabi Ismail yang mengatakan, engkau akan dapati aku termasuk orang bersabar, anaknya aku akan datang dan aku penuhi perintah Allah yang telah diwahyukan kepada engkau, wahai ayahku. Maka Nabi Ismail yang menepati janji untuk datang bersama dengan ayahnya untuk dilakukan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala penyembelihan kepada dirinya, maka
tepat janjinya Nabi Ismail ke atas sesuatu yang boleh menyebabkan hilang nyawanya, itulah yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Ismail dengan kalimat sadiqal wa'di, yakni tepat jalan, jujur ketika berjanji, ditepati janjinya. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Tepatilah janji kamu, sesungguhnya janji itu akan disoal. Alamatul munafiq salas, tanda orang munafik itu ada 3. Idza wa'ada akhlafa, kalau berjanji dia ingkar. Wa idza haddatsa kadzaba, kalau bercakap dia dusta. Wa idza tumina khana, dan kalau diberi amanah dia berkhianat. Hada sifat Nabi Ismail alaihissalam yang dipuji, di antaranya adalah menepati janji. Wa pujian yang kedua dalam Al-Quran terhadap Nabi Ismail adalah kana ya'muru ahlahu bis-shalah waz-zakah wa kana 'inda rabbih mardiyya. Nabi Ibrahim ini mengambil berat tentang keluarganya, yakni mengajak, mengingatkan pada mereka tentang salat dan juga zakat, yakni tentang ibadah dan tanggung jawab sebagai seorang hamba kepada Tuhan. Dalam Al-Quranul Karim Allah juga menekankan bagaimana pentingnya mengambil berat tentang keluarga akan ketaatan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Hak keluarga ini bagi ketua keluarga, ada hak yang bersifat ketetapan yang ditetapkan oleh syariat berupa keperluan nafkah, dan di antara hak keluarga adalah dijaga, diingatkan, diperintahkan untuk menunaikan hak Allah pada ibadah. Jadi tidaklah cukup ketua keluarga itu memenuhi hak keluarga pada nafkahnya saja. Baik itu nafkah bersifat tempat tinggal, pakaian, makan minum, ubatan ketika dalam keadaan sakit. Itu tanggung jawab ketua keluarga sebahagiannya. Dan sebahagian yang penting akan kewajiban ketua keluarga kepada keluarga adalah mengingatkan tanggung jawab mereka kepada Allah. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang beriman, jagalah diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada api neraka. Macam mana menjaga ahli keluarga daripada api neraka? Kalau bukan dengan memerintahkan kepada mereka mentaati perintah Allah dan menjauhi apa yang dilarang oleh Allah. Ketika ada beberapa anak muda datang ke Madinah daripada daerah yang jauh dan berada beberapa hari, saya ingat dalam 20 hari, berada di Madinah untuk belajar kepada Rasulullah SAW. Setelah selesai masa yang mereka lalui bersama dengan Rasulullah, Nabi perintahkan kepada mereka untuk kembali dan katanya, ajarkan kepada keluarga kamu. Jadilah kamu imam kepada keluarga kamu. yakni apa yang didapat itu dikongsi kepada keluarganya dan membimbing kepada ahli keluarga untuk mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala, khususnya pada salat dan juga az-zakat. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau bersabda mengenai penting menjaga keluarga. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis, Allah Subhanahu wa taala akan merahmati seseorang yang membangunkan keluarganya atau istrinya di waktu malam, lalu mengajaknya untuk salat. Maka ini bahagian daripada sebab keluarga diberi rahmat adalah bila satu dengan yang lain mengambil berat untuk mendirikan salat. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, rahimallahu imra'an, semoga Allah merahmati kepada seorang lelaki yang membangunkan istrinya untuk salat
yang kalau tidak bangun maka dipercikkan dengan air supaya bangun dan melaksanakan sholat. Dan Allah akan merahmati kepada seorang istri yang membangunkan suaminya yang kalau tidak bangun juga akan dipercikkan air untuk bangun mendirikan sholat. Dalam hal ini mengambil berat dan seorang yang paling baik untuk kita beri perhatian adalah kita punya keluarga sendiri. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu adalah yang terbaik pada ahli keluarganya, aku adalah orang yang paling baik kepada ahli keluarga aku. Mendahulukan keluarga lebih daripada segala, lebih daripada teman, lebih daripada kerja, lebih daripada bos, lebih daripada siapapun juga. Keluarga adalah didahulukan. Innahu kana shadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakah. Nabi Ismail ini mengambil berat tentang keluarganya untuk mendirikan salat dan juga mengeluarkan az-zakah, yakni sebagai kewajiban daripada Allah Subhanahu wa taala. Hada berkenaan dengan Nabi Ismail. Wa Idris, dan yang dikisahkan juga oleh Allah Subhanahu wa taala adalah Nabi Idris. Nabi Idris ini nabi atau rasul yang pertama setelah Nabi Adam. Yani Nabi Adam ada anak namanya Syith. Daripada Syith lahirlah anak Idris, yani Idris bin Syith. Jadi dia banyak hidup di satu zaman yang berhadapan dengan ramai orang-orang yang melakukan maksiat walaupun tidak sampai kepada peringkat kekufuran. Jadi nabi ini nabi pertama berhadapan dengan kekufuran adalah Nabi Nuh alaihissalam. Sebelum Nabi Nuh tidak ada kekufuran, yang ada maksiat. Dan Nabi Idris termasuk Nabi yang diutus oleh Allah untuk membenteras kemaksiatan walaupun tidak sampai kepada peringkat kekufuran. Nabi Idris ini berdakwah selama lebih kurang hampir 800 tahun lebih kurang, umurnya lebih kurang 800 tahun, berdakwah mengajak manusia agar supaya insaf dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lama perjuangan Nabi Idris dalam berdakwah menyebabkan beliau diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wadhkur fil kitab Idris", ceritakanlah wahai Rasulullah Muhammad tentang Nabi Idris, "Innahu kana rasulan nabiyya", beliau adalah nabi dan rasul, "wa rafa'nahu makanan aliyya", dan kami angkat Idris itu tempat yang tinggi. Katanya dikatakan Nabi Idris ini ketika melihat kedudukan-kedudukan yang mulia, maka Nabi Idris menginginkan kedudukan yang tinggi di sisi Allah. Maka diangkat oleh malaikat sedang ini sandaran kepada riwayat Israiliyat ya. Katanya Nabi Idris ini diangkat sampai ke langit yang keempat, lalu diambil nyawanya oleh malaikat maut pada langit di langit yang keempat, disebabkan ajalnya tiba time itu. Patutnya diangkat boleh turun balik, akan tetapi ajal dah tiba. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Maka di tempat itulah ditempatkan oleh Allah Nabi Idris. Oleh sebab itu dalam perjalanan Isra Mi'raj baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau mendapati Nabi Idris pada langit yang keempat. Mendapati Nabi Idris pada langit yang keempat. La ilaha illallah wa Ismail wa Idrisa wa Dzulkifli, dan Dzulkifli. Dzulkifli nabi yang gelarannya Dzulkifl. Al-Kifl ini macam artinya jaminan. Karena beliau memberi jaminan kepada kaumnya untuk menghukum dengan hukum yang adil. Maka janji beliau, jaminan beliau kepada kaumnya menjadi sebab beliau digelari sebagai orang yang memenuhi jaminannya, seorang yang mengkotakkan janjinya, atau apa yang menjadi jaminan bagi dia akan ditunaikan seperti mana dikatakan oleh beliau. Maka digelari dengan Dzulkifli. Tidak banyak penceritaan di dalam Al-Quran mengenai
Dzulkifl, selain daripada sebutan pada ayat-ayat yang menyatakan kalau beliau adalah bahagian daripada Nabi dan Rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Namun pujian yang Allah sebutkan pada ayat ini, kullun minas sabirin, masing-masing daripada nabi-nabi ini adalah tergolong orang-orang yang sabar, dan ini menunjukkan sifat utama para anbiya itu adalah sabar. Wa adkhalnahum fi rahmatina innahum minas salihin, kami masukkan mereka nabi-nabi ini dalam golongan orang yang kami beri rahmat dan mereka termasuk orang-orang yang saleh. Kemudian disambung balik oleh Allah Subhanahu wa taala kisah Nabi Yunus bin Matta. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dan diceritakan juga Dhannun, An-Nun, tuan ikan. An-Nun itu ikan. Yang dimaksudkan di sini adalah Nabi Yunus. Kenapa Nabi Yunus digelari dengan Dhunnun, An-Nun? Nun bukan huruf nun ya, nun, An-Nun, ikan maksudnya. Disebabkan oleh kerana kisah Nabi Yunus ini tidak terlepas daripada kisah ia yang ditelan oleh ikan. Ikan besar, ikan paus. Jadi Allah Subhanahu wa taala memberi wahyu kepada ikan, simpanlah hambaku ini dan janganlah engkau patahkan tulangnya. Simpanlah hambaku dan jangan engkau patahkan tulangnya. Maksudnya jangan sampai digigit. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala ketika menceritakan bagaimana Nabi Yunus masuk dalam perut ikan. Apa katanya? Faltaqamahu al-hut. Yani faltaqamahu al-hut. Nabi Yunus ini ditelan oleh ikan. Bukan digigit, bukan dimakan. Kalau dimakan kena kepada giginya atau mungkin kena gigit. Tapi ini ditelan. Ini sesuatu yang ditelan belum tentu digigit. Tapi kalau digigit, boleh dilepaskan atau ditelan. Ayat yang Allah sebutkan dalam Al-Quran, فَلْتَقَمَهُ الْحُوتُ, ditelan oleh ikan, bermakna tanpa kena gigitan ikan, dan ia adalah merupakan rahmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi Yunus untuk menjadi tempat keselamatannya dalam perut ikan. Ya subhanallah. Nah, bayangkan macam mana berada dalam perut ikan kan. Oksigennya itu bernafasnya macam mana dalam perut ikan. Faham tu? Ba'dain hadha ikan masuk ke dalam. Wa nada fi dhulumat, katanya Nabi Yunus memanggil kepada Allah Subhanahu wa taala fi dhulumat, dalam kegelapan-kegelapan, dalam kegelapan-kegelapan. Kenapa disebutkan pada ayat ini dalam kegelapan-kegelapan? Satu, kegelapan malam. Yang kedua, kegelapan dalam lautan. Yang ketiga, kegelapan dalam perut ikan. Tiga gelap perut ikan, bukan ada lampu macam tu. Dalam dasar laut juga. Kemudian di waktu malam. Apa yang diseru oleh Nabi Yunus? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ketika beliau menyebutkan demikian, terdengar suara itu oleh para malaikat di langit. Katanya, ya Allah, terdengar suara rintihan kecil daripada dasar laut. Kata Allah Subhanahu wa taala, kamu tahu siapa orang yang panggil tu? Kata Allah bertanya kepada malaikat, malaikat mengatakan tidak tahu. Dia beritahu oleh Allah itu adalah Yunus bin Matta. Ianya menggambarkan betapa dekatnya seruan seseorang hamba, rintihan seorang hamba untuk didengari oleh Allah Subhanahu wa taala dimanapun ia berada. Jangankan di atas muka bumi, dasar laut pun juga tidak menghalang jarak antara daratan dan lautan atau dasar laut, tidak penghalang untuk didengar oleh Allah Subhanahu wa taala suara daripada hamba-hambanya yang merintih dan mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala. Isi hati pun didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. La yahjubuhu syai'un. Allah tidak dihalang oleh apapun juga untuk mendengar
suara-suara daripada hambanya. Wa dhannun idh dhahaba mughadiban. Dhannun, yakni maksudnya Nabi Yunus ketika meninggalkan kaumnya mughadiban, dalam keadaan ia marah kepada kaumnya. Nabi Yunus berdakwah di Ninawa. Ninawa ini dekat kawasan Mosul, dekat Irak. Di Irak situ. Nabi Yunus berdakwah di situ. Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, kamu jangan muliakan aku lebih daripada Yunus bin Matta, yakni tawadhu'nya Nabi, dan juga menceritakan bagaimana cabaran yang besar dihadapi oleh Yunus bin Matta, dan kemuliaan seseorang itu dilihat daripada kesabarannya berhadapan dengan dugaan dari Allah Subhanahu wa taala. Ketika baginda Rasulullah balik daripada hijrah ke Taif, balik ke Makkah, maka baginda Rasulullah berteduh di bawah satu pokok dalam keadaan kepayahan dan keletihan karena dihalau dan diusir oleh orang-orang Taif, dilempari oleh mereka. Di saat Nabi berteduh di bawah pokok itu, didatangi oleh seorang beragama Kristen bernama Adas, yang ketika itu menjadi pembantu kepada Utbah dan juga Syaibah bin Rabi'ah, membawa anggur. Adas membawa anggur dan diberikan kepada Rasulullah SAW yang sedang berteduh di bawah pokok. Maka diambillah anggur itu oleh Nabi, dan Nabi makan sambil mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian kata Adas, kamu telah menyebutkan sesuatu yang tidak biasa disebut oleh orang Arab di sini. Kata Adas. Kemudian Nabi bertanya, kamu daripada mana wahai Adas? Kata Adas mengatakan, aku berasal daripada Ninawa. Maka kata baginda Rasulullah, kalau begitu kamu berasal daripada satu negeri yang di situ pernah ada seseorang bernama Yunus bin Matta. Maka terkejut si Adas, karena kisah Yunus bin Matta pun juga ada dalam agama Kristen. Kata Adas, yang dia tahu tentang Nabi Yunus daripada agama yang dianuti, yaitu agama Kristen, maka Adas bertanya, apa yang kamu tahu tentang Yunus bin Matta? Kata baginda Rasulullah, ya, dia saudara aku. Dia Nabi dan aku Nabi. Maka Adas ketika itu terus mencium kaki Nabi pada waktu itu dan beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, tengok bagaimana pertemuan yang tidak dirancang datang untuk hanya memberikan anggur menjadi sebab dia beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Yunus ini berdakwah kepada kaumnya, dan kaumnya menentang kepada Nabi Yunus sehingga Nabi Yunus marah kepada mereka dan memberitahukan, mendoakan azab akan turun kepada kamu dalam 3 hari ini. Maka Nabi Yunus pun tinggalkan kaumnya. Dalam 3 hari itu, tengok bagaimana keadaan itu boleh berubah, ya. Nabi Yunus tinggalkan kaumnya setelah dah keluar daripada wilayah itu, menaiki kapal atau perahu untuk menyeberang laut. Kaum Nabi Yunus mula sedar, ini Yunus orang baik. Yunus dia percakapannya selalu betul, dan dia mengatakan kalau azab akan turun dalam 3 hari, dan mereka mula takut dan risau. Maka mereka semua penduduk Ninawa semuanya keluar daripada rumah masing-masing dengan membawa anak-anak mereka, isteri mereka, membawa binatang ternak mereka di tengah-tengah tanah lapang di sana, dan insaf dan bertaubat serta menyadari kesilapan dan kesalahan mereka. Maka mereka pun memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Hal ini dikisahkan juga oleh Allah Subhanahu wa taala tentang satu negeri yang menyesal atas perbuatannya,
penduduk negeri itu dan kembali kepada Allah. Yang dimaksudkan adalah pengikut Nabi Yunus alaihissalam. Jadi selama 3 hari yang dijanjikan oleh Nabi Yunus, kalau azab akan turun, sebelum hari yang ketiga itu penduduk negeri itu sudah insaf dan bertaubat kepada Allah. Maka oleh kerana insafnya mereka, azab tidak diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala karena taubat mereka diterima oleh Allah. Sementara Nabi Yunus tidak tahu apa yang berlaku kepada kaumnya yang sudah insaf. Yang ada Nabi Yunus tinggalkan mereka. Maka wadhannuni idh dhahaba mughadiban, dan Nabi Yunus yang meninggalkan kaumnya pergi mughadiban dalam keadaan ia marah. Di sini ada sentuhan yang halus dari Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana Nabi Yunus disebutkan dalam keadaan marah. Dan disebabkan oleh kerana kemarahannya Nabi Yunus terhadap kaumnya, lalu meninggalkan kaumnya begitu, dengan menjanjikan kepada kaumnya azab akan turun, namun Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk mengampunkan umat atau kaum Nabi Yunus. Keluarnya Nabi Yunus daripada wilayah itu dalam keadaan emosi, dalam keadaan marah. Sehingga ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, dan teguran itu berupa Nabi Yunus itu ditelan oleh ikan. Ianya adalah memberikan kepada kita penjelasan bahwa jangan mengambil tindakan atau sikap dalam keadaan marah. Karena sikap yang diambil atas dasar marah biasanya tak menepati kebenaran. Karena orang kalau marah itu separuh daripada akal sehatnya untuk berfikir tertutup. Sehingga dia bertindak dengan akal yang sebelah saja. Nah, ini tak sempurna, tak perfect dalam berfikir karena sedang dalam keadaan marah. Oleh karena dalam hadis la yaqdi al-qadhi wa huwa yaqdi la yaqdi al-qadhi wa huwa ghadaban. Dan tidaklah seorang hakim itu boleh menghukum satu hukum dalam keadaan dia marah. Kalau dalam keadaan marah kepada orang yang didakwa, nanti hukumannya pun lebih daripada apa yang sepatutnya kepada orang yang didakwa. Menghukum lebih daripada kesalahan satu kezaliman. Baginda Rasulullah SAW bersabda kepada seseorang yang meminta nasihat, kata Nabi, la taghdab, jangan marah. Ketika baginda Rasulullah SAW melihat satu orang sedang marah dan sudah keluar dia punya urat dekat lehernya sini, menengking orang lain. Kata baginda Rasulullah, aku tahu satu kalimat kalau dibaca oleh orang ini akan hilang kemarahannya. Diajarkan untuk berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya dihilangkan kemarahan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allah berfirman dalam Al-Quran, wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'idz billah. Kalau kamu dibikin marah oleh syaitan, maka berlindunglah kamu kepada Allah. Yani ayat ini menjelaskan marah itu datangnya daripada syaitan. Artinya orang kalau dalam keadaan marah, syaitan akan bagi minyak pada api. Marah terus, macam itu. Sampai terluahkan. Yang kalau sudah terluahkan, kadang-kadang pun dia menyesal juga. Ada satu orang itu, dia beritahu, katanya, kalau kita dalam keadaan marah, coba luahkan marah itu dalam tulisan. Tulis. Apa kita nak luahkan? Nak maki, hamun, luahkan semua dalam tulisan. Tapi jangan send dulu. Jangan hantar. La email, wala WhatsApp. Tulis saja. Lepas tu tunggu esok. Dah reda, baca balik email tu, baca balik tu SMS tu sebelum di post.
dalam Facebook ke, wala Twitter ke, atau dalam kita punya grup WhatsApp. Baca balik. Kebiasaannya bila baca balik, tak patutlah aku cakap macam tu. Bukan diri aku cakap macam tu. Tapi kalau dia luahkan marah terus disend, dah lepas, susah nak tarik balik. Berapa banyak orang meluahkan kemarahan ketika sudah nampak lebih dari reda, dia menyesal apa yang dikatakan itu kepada orang lain. Nah, baginda Rasul Allah juga menceritakan dalam Al-Quran ketika Nabi Musa alaihissalam kembali daripada 40 hari berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dengan membawa al-lauh, yakni catatan firman Allah Subhanahu wa taala dalam al-lauh, macam batu, macam tu ada tulisan-tulisan firman Allah Subhanahu wa taala turun ketika menjumpai Nabi Harun, didapati Bani Israel sudah berubah menyembah kepada lembu buatan yang dibuat oleh Samiri. Dalam keadaan Nabi Musa melihat kaumnya itu menyembah kepada lembu buatan sementara dia membawa lauh yang ada catatan daripada firman-firman Allah, fa'alqal alwaha. Yani dalam keadaan marah dia campakkan itu batu yang ada tulisan firman Allah Subhanahu wa taala, dia campakkan macam tu. Kemudian dipegang bajunya Nabi Harun yang kenapa engkau biarkan mereka berbuat begitu? Ya, dalam keadaan marah itu satu dia campak. Sebab dalam keadaan marah tak fokus. Kemudian pegang kepada baju Nabi Harun. Ya, ini kenapa kamu biarkan mereka? Ya, ini marah itu tak ditanya dulu apa yang dilakukan oleh Nabi Harun ketika melihat Bani Israel menyembah kepada lembu buatan. Tapi kemarahan tu yang diambil action dulu dengan mengambil baju Nabi Harun. Barulah Nabi Harun mengatakan, engkau jangan marah dulu, sabar dulu. Sesungguhnya mereka ini sudah aku tegur, namun mereka mengancam untuk membunuh kepada aku. Kata Nabi Harun. Barulah dilepaskan oleh Nabi Musa, dan Nabi Musa memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala untuk Nabi Harun. Falhasil di sini kondisi seorang dalam keadaan marah itu bila mengambil tindakan dan sikap biasanya tidak menepati kepada kebenaran. Faham dong? Walihada dalam apapun juga biarkan reda, tenang untuk mengambil keputusan. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban, ketika dia lari keluar meninggalkan kaumnya dalam keadaan marah, wa dhanna an lan naqdira alaihi, dan ia menyangka kalau kami tidak dapat untuk menangkapnya atau menyempitkan perjalanannya untuk kembali kepada kaumnya. Maka ditelan oleh ikan. Ini sebagai teguran daripada Allah kepada Nabi Yunus karena meninggalkan kaumnya dalam keadaan marah, ditelan oleh ikan. Kemudian fanada fil dhulumat, maka ia memanggil kepada Allah, berdoa kepada Allah dalam kegelapan-kegelapan sebagaimana saya sebutkan, kegelapan malam, kegelapan dalam perut ikan, dan kegelapan dalam lautan. An la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu. Maka kami terima doa Nabi Yunus, wa najjaynahu minal ghammi, dan kami selamatkan ia daripada kesusahannya, wa kadzalika nunjil mu'minin, dan demikian juga kami selamatkan orang-orang yang beriman. Artinya Nabi Yunus yang berdoa dengan doa tadi dan diselamatkan oleh Allah daripada kesusahannya, demikian juga orang-orang beriman akan diangkat kesusahannya bila dia mengatakan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dijadikan doa Nabi Yunus ini sebagai doa untuk mengangkat kesusahan. Olehada dalam beberapa waktu yang lalu saya ada sebutkan kata-kata Sayyidina Ja'far As-Shadiq mengatakan, aku hairan kepada orang yang dia berada dalam keadaan takut lalu dia tidak merujuk kepada firman Allah hasbunallah wa ni'mal wakil.
Karena Allah menjanjikan kepada orang yang mengucapnya, ia akan diselamatkan daripada apa yang ia takutkan. Aku hairan kepada orang yang berada dalam kesusahan dan kesempitan, tidak merujuk kepada firman Allah, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, karena aku dapati dalam Al-Quran, orang yang mengucapnya akan diangkat kesusahannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku merasa hairan kepada orang yang dia khawatir terpedaya ditipu oleh orang lain yang menginginkan kejahatan kepadanya, lalu dia tidak kembali kepada firman Allah, wa ufawwidu amri ilallah innallaha basirun bil ibad, karena aku dapati orang yang mengucapkannya di dalam Al-Quran, Allah lindungi dia daripada tipu muslihat orang lain. Dan aku merasa hairan kepada seseorang yang menginginkan agar supaya rezekinya itu dipelihara oleh Allah, bila tidak merujuk kepada firman Allah, Masya Allah la quwata illa billah, karena aku dapati bahwasanya di dalam Al-Quran Allah menjanjikan penjagaan kepada harta dan rezeki bagi orang yang mengucap Masya Allah la quwata illa billah. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. Dan Nabi Zakaria ketika berdoa kepada Tuhannya, apa doanya? Wahai Tuhanku, janganlah engkau biarkan aku keseorangan, dan engkau adalah sebaik-baik pewaris. Doa minta anak, doa minta zuriyah. Jadi bagi mereka yang mendapatkan zuriyah, amalkan doa Nabi Zakaria. Apa itu? Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Nabi Zakaria, dan ini yang saya maksudkan, bagaimana kekuatan doa ini boleh mengubah sesuatu yang mustahil, boleh jadi tidak mustahil. Nah, Nabi Zakaria sudah berusia lanjut dan istrinya mandul. Dan ini mustahil bagi seseorang dalam keadaan demikian untuk dapat melahirkan. Namun, yang menyebabkan perkara mustahil itu tidak mustahil adalah doa. Ketika Nabi Zakaria menginginkan zuriyah dan berdoa kepada Allah untuk mendapatkannya, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya." Kami kabulkan doa Nabi Zakaria yang meminta zuriyah, dan kami anugerahkan kepadanya anak yang bernama Yahya. Wa aslahna lahu zawjah, dan kami sembuhkan istrinya, yakni yang awalnya istrinya itu mandul, disembuhkan oleh Allah. Sehingga disembuhkan daripada penyakit mandulnya, boleh hamil, boleh melahirkan, dan seterusnya sampai Nabi Yahya itu membesar, dididik oleh Nabi Zakaria, dan dipenuhi permintaan Nabi Zakaria untuk mendapatkan zuriyah. Apa yang menyebabkan terpenuhinya permintaan Nabi Zakaria? Doa. Senjata yang paling kuat bagi seorang hamba untuk mendapatkan apa yang diinginkan adalah melalui doa. Ad-du'a mukhul ibadah. Doa itu intipati kepada satu ibadah. Nah. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Dan kami anugerahkan dan mereka itu siapa namanya, Nabi Yahya, Nabi Zakaria, kanu yusari'una fil khairat. Mereka itu adalah bersegera dalam melakukan kebaikan dan beribadah menyembah kepada kami dalam keadaan senang dan dalam keadaan susah. Jadi beribadah kepada Allah tidak ikut musim. Beribadah kepada Allah setiap saat. Dalam keadaan senang beribadah, dalam keadaan susah pun beribadah. Justru yang lebih ditekankan beribadah dalam setiap keadaan, khususnya bila berada dalam keadaan senang. Dalam keadaan senang,
mengingati kepada Allah. Ta'arraf ila Allah fil raha ya'rifka fi syiddah. Kenalilah Allah saat kamu senang, Allah akan ingat kamu saat kamu susah. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in, dan mereka adalah orang-orang yang khusyuk. Nah. Dan akan diceritakan pada ayat yang berikutnya mengenai Siti Maryam. Mengenai Siti Maryam. Jadi kalau yang sebelum ini dikisahkan ada para nabi, ada juga dikisahkan para wali. Sehingga dalam Al-Quran ini yang diceritakan bukan hanya para anbiya saja, bukan hanya para rasul saja, para aulia pun juga diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya seseorang itu dalam hidupnya sentiasa dekat dengan orang-orang yang saleh dan mendengar kisah-kisah mereka. Dikatakan hikayatus salihin jundun min junudillah. Kisah orang-orang saleh ini tentera daripada tentera-tenteranya Allah. Yang dengan adanya tentera itu kekuatan, kemenangan, kejayaan. Macam tu juga orang bila mendengar sentiasa kisah-kisah orang yang saleh akan mendapatkan kekuatan, kejayaan, kemenangan dalam hidupnya. Ini akan terpandu untuk mencontohi orang-orang yang saleh melalui hikayatus salihin. Melalui kisah-kisah orang-orang yang saleh. Faham tu? Oleh hal katakan inda dzikr salihin tanzilur rahmat. Dengan menceritakan orang-orang yang saleh, rahmat akan turun. Apa kaitan rahmat turun dengan kisah orang yang saleh? Yang pertama, kisah orang yang saleh ini Allah sendiri cerita dalam Quran. Yang kedua, jadi orang yang menceritakan tentang orang-orang yang saleh mengikuti apa yang Allah lakukan dalam Quran. Itu taat kepada Allah. Taat kepada Allah sebab turunnya rahmat. Yang kedua, ibrah yang kita ambil daripada hikayatus salihin. Tentang sabar mereka, wara' mereka, zuhud mereka, istiqamahnya mereka, sabar mereka. Jadi melalui hikayatus salihin kita bercermin dengan mereka. Dan menjadi sebab kepada kita untuk mendapatkan hidayah dengan kisah-kisah orang saleh. Itu pun bahagian daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang melalui hikayatus as-salihin. Yang ketiga, penceritaan tentang orang-orang yang saleh ini menjadi wasilah kepada kita untuk mendapatkan syafaat. Seperti dikatakan oleh Imam Syafi'i, "Uhibbus salihin wa lastu minhum la'alli bihim ana las syafa'ah." Aku ini suka kepada orang saleh. Suka itu maksudnya cinta pada mereka, mendengarkan kisah mereka, menghayati biografi mereka. Untuk apa? La'alli bihim ana las syafa'ah. Agar supaya aku mendapatkan syafaat bersama dengan orang-orang yang saleh. Walladzina amanu wa 'amilus salihati lanudkhilannahum fis salihin. Orang beriman dan beramal saleh akan digolongkan bersama dengan orang-orang yang saleh. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala golongkan kita bersama dengan orang yang saleh di dunia, di barzakh dan juga di akhirat. Amin Allahumma amin. Allah anugerahkan kepada kita puasa yang sempurna, dikabulkan amal ibadah kita, salat kita, tarawih kita, dianugerahkan oleh Allah malam Lailatul Qadar insyaallah في خير ولطف وعافية بسر الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحتم فيها السلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.